Dembaş hevalno. Ez îro li Kirmanşanê me. Di vê vîdeoyê de ez ê çend cihê xweş e Kirmanşan şanî we dim. Ya pêşî Taqê Bostan jê re dibêjin. Mana wê yanî kembera li ber bostan e. Li ber baxçe û bostan e. Taq yanî kember e. Çend nexş in li ser latên çiyayê Zagrosa nexşandina ji dema Sasaniya maye. Bi rastî hatina vir ji xarîciyan re yanî turîstê weke me re bilêta vir 10,000 bê 100 hezarî ji we dixwazin ew jî dikê teqrîbe 50-60 lîrayên Tirkî min virek kirim got ez Urmiye hatime ez Kurdê Urmiye me Farsî nezanim ev daha ketime hundirû niha ez ê derdorê şanî wedim werin em hev re bigerin Taqê Bostan. Paşê jî werzîşê zûrxaneyî Kirmanşaniya Mêmêzî. Fermo. Halo du golê piçûk hene. Pêşiya va nexşe bi aveke zelal hatiye parastin. Ji avê nikarim derbas aliyê dî bibim, kes nikare derbas bê. Lê hev nexşa vê dê dara jînê ye. Hundirê wê reş a. Bawer kim kamera de baş xuya nakê. Lê ew nexşa xwarê ku yekî ser hespa. Tiştek destê wî de ye. Ew nake nexşa Hoşrev Perwîz e. Li vir jî hûn nexşa Qiralê Sasaniyan, Ardeşîrê Duyemîn û Şapûrê Duyemîn dibînin. Li vê dabanî. Şelwarê Kurdî li xwe kirine. Ser vê latê jî tiştin nexşandine. Dîroknas bûne du parçe. Hin dibê ev nexşeya nexşandina Qiralê Sasaniyan ê duyemîn Ardenşêr û duyemîn Şapûr e tacê ev diguherînin. Hin jî dibêjin Ahura Mazda û Mîtra ye ew kulîlka destê we de jî kulîlka lotus e. Li quntara çiyayê Zagrosan nexşê ji dema Sasaniyan. Ez ê nizanim av av ji ku tê, aveke zaf zelal e. Gelo ji binê vî çiyayê derdikeve. Ji bo parastina van nexşan tiştekî xweş e ava. Li vir jî çend kavilan hûn dibînin. Berê li pêşiya vê golê pişta xwe dabû çayê Zagrosa li vê dê qesreke bû. Jê re dibêjin qesra Emadul Dewla. Emad Dewla Îmam Qorî Mirzan evî ew bû wek valiyê Kirmanşan bifikirin. Sedsala nozdehan de li vê dê Qesra wî hebû lê heriftiye xira bûye tiştek nemaye ji wî kafî. Nizanim xuya dike ne na lat qelaş nawl û derenca ta serê çiyê çû. Yeke dî ava li vir a. Li vir jî tiştin hene. پهلوان همین ماری که با چشمات داری می‌بینی مسلمان به این وقتی که تعلق به محمد داره اگه فیلو بزنه فیلو میخوابانه زمین. کشنده ترین مار دنیا این رقم ماراست. ببین مار افعی که میگن به این حیوان میگن. خداوند بزرگ زهر این حیوان و قسمت دشمنی مسلمان ها. Li sûka bazara Kirmanşanê digerin. Her û gula difiroşin zuwakirina û difiroşin. Ji baharat. Têr û dasê wa vî rengî ne. Tirpa keser û qedûm û çakûç û das bi vî rengî tê çêkirin. Ev jî ji bo taştê çêdikin. Çîlek li vir dibê, tût ferengî, çikolat. Ev jî ji kunciya û ji tir bo taştê difiroşin. Ev şekerê nebatî û gul. Ji vê re dibê nan birincî, ev jî nan xurmayî û kak. Pelavê kurdî rengoreng bû. Li tişteyê kurdewarî. Kirmanşanî. Navê va mîxek e. Simbil. Jî simbil çêkirine. Tovê wê çilo ye. Bazara Kirmanşanê cilê Kurdî. Ev werzîşe zûrxaneyî ye. Yê ku li daholê dixe murşîd e. Ew tepê destê we de texteşîna ye. Textê şina semboleke şer e. Navê wa darê ha jî mîl e. Ew jî semboleke şer e. Yê nîvî dike ku yê dî li pay wî tê. Salî hinek jê jî 70 salî ne. علی ماشاءالله. خب برای سلامتی برادر عزیزمان آقا فریبرز که استفاده کردیم. سلامتی خودش، خانواده محترمش و تک تک عزیزانی که تشریف دارن. سلامتی آقای کارگوند بزرگوار. هرکی ji bas 35 کیلو هeye. اصلا گل شما کش کردیم و بچه دوست داریم و علی تک تک دوستان من اصلا استفاده می‌کنم بعد برای سلامتی آقای کارگوند و همه برادرها. خواهش می‌کنم. شمس جمال علی صلوات. دلبرین دنیا مبر دنیای فانی بگذرم نوبت پیری سرایم نوجوانی بگذرم زود در باز تو داری شمس تبریزی هنرمند دم برفتن زیر خاک هر جوان مردی بمیرد پهلوانی بگذرد. سانی که داری در سایه مملکت. شادی رو آقا می‌دانید کجا داریم ورزش کنیم؟ کسی حسین گرزان اینجا ورزش کرده. بله، چه مردانی. واقعا خداوند پولتان به دوا و دکتر ندین. ورزشتان تداوم داشته باشه. سلامتی خودتان، شادی رو تمام بزرگترها، شادی رو کسانی که در این سلسله بودن و زحمت کشیدن دستشون دار دنیا کوتاه شده صلوات من. ماشاءالله. آقای کارگوند عزیز استفاده کردیم. ببخشید آقا فرید. یا علی مدد. دل من میاسود از گناه تو بود. بیا تا ز سر گناهت بگذرم. تو الهه نازی در بزمم بنشین، من تو را. انشاءالله هر کس هر گرفتاری داره هر حاجتی داره بیماری داره به همین زودی زود به حق جلال و جلالت خداوند لباس عافیت پوشه انشاءالله. رفع گرفتاری از همه گرفتارا و کمک سینه آقا مرتضی بزرگوار. شما بر محمد صلوات. اللهم.